Hello تامن, how are you? I'm Raghad Hanandi from 3IQ Academy. Open your class book, page 54. What's the day? The day is Sunday. Sunday, and the date 28th of February 2021. Let's complete the paragraph here. Birdman. نكمل الفقرة. طبعا we said flight الطيران، إنه ال mankind has admired birds with their freedom and beauty of flight for centuries. حكينا إنه كانت البشرية هي معجبة بالطيران وبالعصافير يعني، وعلى حريتهم وجمال طيرانهم لمدة قرون. حكينا في عندي أنا ثلاث أشخاص حاولوا إنهم يطيروا، اللي هو الأول an Englishman named Oliver, and the second one an Italian named John Damon, and the third one an Italian scientist named John Parley. Okay. Today, people have developed special tools to help them with flying. إنه الناس طوروا أدوات خاصة يعني طوروها لتساعدهم على الطيران. Hang gliders. Hang gliders. Were developed as early as the 1880s, and their design has been continually improved on with the advance of flexible, sturdy metals and nylon fabric. معناته هون بيحكي لي إنه هاي أدوات التزلج هي طوروها بال1880 وعملوا ال design لإلها واستمروا بتطويره لأشياء متقدمة أكتر، مرنة، قوية، يعني من معدن قوي ومن نايلون، استخدموا برضو في النايلون. The most recent flying invention is the wing suit. عندي أنا أكتر واحد مشهور أو معروف من الاختراعات اسمه wing suit. Wing suit اللي هي بدلة بأجنحة، بدلة أجنحة developed by a famous skydiver and now used by many skydivers to add the experience of a flight to their adventures. فبيحكي لي إنه هاي طورها الشخص اللي كان يعني بيقفز بالمظلة، واستخدمها العديد من ال skydivers اللي هم الأشخاص يعني اللي بيقفزوا بالمظلة، وعملوا فيها تجربة الطيران لمغامراتهم. For just $1,050 to $2,050, skydivers who have made at least 200 jumps can buy a wing suit. معناته سعرها من 1500 دولار ل 2500 دولار. فبيحكوا لي إنه عملوا منها يعني 200 بدلة يعني. Okay. They take wingsuits lessons to learn how to use it. استخدموها إنه يعني عشان يتعلموا كيف كانوا يستخدموها. And then they can try a jump، يحاولوا إنهم يقفزوا like other flight attempts، بمحاولات الطيران. It has many dangers، فيها خطورة، but there are still many extreme sport enthusiasts who want to try. فبيحكي لي إنه في العديد فيها مخاطر ومحاولات كثيرة، لكن فيها حماس في الرياضة كثير. Enthusiasts اللي هو متحمس، إنه هذول بيكونوا متحمسين للي بدهم يجربوها. In spite of all our technological advances، إنه على الرغم من كل التكنولوجيا المتطورة، the birds are still way out in front of mankind when it comes to flight. إنه الطريقة اللي بيخرجوا فيها الطيور إنها يعني بتكون هي يعني أحسن من البشرية لما تحاول إنها تطير. Okay يا مس. Now let's move to page 55. Let's do these exercises. Have people tried to fly before? حاولوا الناس إنهم يطيروا من قبل؟ Yes, they have. Has anyone ever been hurt trying to fly? Yes, they have. Did Oliver fly a little? Yes, he did. Did he land safely? No, he didn't. Did the man fly across the river Seine? Yes, he did. Have people ever been able to fly like birds? No, they haven't. Have people used technology to make better flying equipment? Yes, they have. Did a skydiver invent a new flying suit? Yes, he did. Yes, he did. Now look at exercise B, summary, تلخيص. Pick out the sentences that are not true and explain why they are untrue. Okay, في عندي أنا هنا 3 sentences، في منهم واحدة غلط. Okay. Oliver flew for more than 200 meters before crashing. Yes, he broke his arms and leg, كسر إيده ورجله. Yes, when he tried to fly again he wore a tail like a bird's. لما حاول يطير مرة تانية لبس ديل مثل الطيور. No, معناته C هي غلط. 2. John Damon made a successful flight in Scotland. جون ديمون اخترع طيران ناجح في اسكتلند. غلط، معناته A غلط. B. He made his wings from hen's feather. B هي صح، من ريش الدجاج صح. The next time he flew he used the feathers of a bird that flew well. الوقت الثاني اللي يعني عمل استخدم ريش من الطيور اللي كانت تطير يعني بشكل جيد. معناته A و C غلط، A و C غلط. 3. John Borley calculated that a man's arms were too weak for flying. إنه إيدين الشخص بيكونوا ضعاف للطيران صح. طيب after that no one tried to fly again. بعد هيك ما حدا حاول إنه يطير. غلط، لأنه حكينا في واحد من فرنسا وقع من البلكونة. 4. An older man in France tried to fly across the river Seine. زلمة كبير حاول إنه يطير. Yes, he made it across the river with no injuries. ما من دون أي إصابات، طار من دون أي إصابات. غلط، معناته B أنا عندي إياها غلط. 5. Today people have special tools to help with flying. Yes, إنه عندهم أدوات خاصة. Hang gliders are one of the newest inventions. هي أكتر وحدة جديدة. لا، معناته B هي الغلط. 6. Wingsuits cost between 1050 to and 2000. من 1500 ل 2000. غلط، مش ل 1500 ل 2000، ل 2500. As long as they go with an instructor anyone can use wingsuit. أي واحد بيقدر يستخدم ال wingsuit. غلط، معناته المحطوط عليهم هدول هم اللي غلط. هدول ال sentence فيهم غلط. ويعطيكم ألف عافية.